Кавказ Нхыҵ аԥсуаа, ашәтәыла ҳәа иахьашьҭаз инхо абазақәеи ҳареи шьала-дала еизааигәоу, шьаҭак змоу жәларуп. 19-тәи ашәышықәсазы Кавказтәи ашьхаруа жәларқәа анахдырҵәоз, Нхыҵҟа иагаз аԥсуа хылҵшьҭрақәа ибзианы ирдыруеит арантәи уахь ишнанагаз. Аибашьра аԥхьа уантәи аҿар ааны ара иреиҳау аҵараиурҭақәа ирҭалон. Усҟан иааз, ара инхаз, аҭаацәара аԥызҵаз Зульфиа Хәытова лышҟа ҳамҩахыҵит ҳара. Кавказтәи ашьхеибаркырақәа рынхыҵ инхо ҳашьцәа абазақәа мшын нырцә ацара ианақәшаҳаҭымхалак, мчыла ашьха ихырцон. Иҟоуп заа ихдырҵәаз, иҟоуп ашьҭахь ихдырҵәаз. Зульфиа Хәытова лқыҭа Гәымлоу қыҭа инхо раԥхьатәи аамҭақәа рзы уахь инанагаз рхылҵшьҭрақәа роуп. Абри бара баб ус бҳәеит, есымша Аԥсны аҭоурых еиҭаиҳәон бҳәеит. Абри аҭоурых ибдыруеи бара, шәара уа шәышнанагаз? Ҳзеиҭаиҳәон амҳаџьырра шаҟалаз, иарбан шықәсақәа, зегьы урҭ зегьы ҳзеиҭаиҳәон. Бжаҩык Ҭырқәтәыла ишагаз, бжаҩык абрахь иаанагаз убыс иҳәон иара, иаҳа аԥхьатәи амҳаџьырра аналага иаанагақәазқәа убырҭ роуп ҳәа соуп ҳәа абас иҳзеиҭаиҳәон. Шәара Лоуқыҭаа шәзыҳәан, ҳара раԥхьа иаанагақәаз ҳауп, Аԥснынтәи ҳааит рҳәозма, уа ус издыруаз ыҟазма, иара идагьы шәызланхоз? Ишԥарымдыруаз, уи иҟоуп, ишԥарымдыруаз, аха Аԥсынра иааины зынӡа абри иаҟаз, усҟан анеиҭаиараагьы уаҟа раҟаӡамызт, абрахь имаирамызт, абрахь уааины уцо ҽакала иаҟан. Уи нас ауп зегьы абас амҩақәа аатит, егьит, абас иаҳа нас имаирахеит ааира. Сқыҭа иахьӡуп Красный Восток, Гәымлокт, абазин бызшәала иуҳәозар, убра қыҭа дууп. Инхақәода, инхо зегьы абазақәа роума? Аиеи. Ажәлақәа Убри ақыҭа, абаза қыҭақәа рҿы, иара Красный Гәымлокт, абаза, Ашьхаруаа ракәӡам, атапанҭаа роуп. Тапанта роуп, аиеи, тапанта роуп уа иаҳарак инхо. Насгьы сара сыжәла Хәытԥҳа, Хәытаа ирацәоуп уаҟа, рыжәла ирацәаны инхоит. Ишәқыҭаҿы уаҳа инхақәода ажәлақәа Хәытаа шәыда? Инхо ирацәаны Егьзақьаа, Араа, Шармаҭраа, уаҳа Аисанраа, Џьмаҟәыл. Ирацәоуп, Ҟлычаа, Лоуаа, амала Лоуаа зынӡа имаҷуп, аӡәы-ҩыџьа роуп инханы иҟоу. Сан Дабитовоуп, кабардинкоуп. Абитова, аха ланду лоуп илоуԥҳо. Ланду, сан лаба иан длоуԥҳоуп. Хәытова ҳәа ирҳәоит урысшәала, аха шәара ақыҭаҿы, шәара шәыҩныҵҟа ажәла шԥашәҳәо, шәара шәыжәла? Хәытраа рҳәоит, Хәытраа. Аратәи Хәыта Бақәеи шәареи шәеибабома, аишьцәа ҳәа шәеиԥхьаӡома? Шәыԥхьаӡома? Сашьцәа ианаалак агьи уи еиқәшәоит, еибабоит, аибабара иҳамоуп, аибабара. Ҳақьымс сҭахын. Уи алысхит, сангьы сабгьы иақәшаҳаҭхеит. Адокументқәа сҩыза гәакьеи сареи иалаҳҵеит мединститут ахь. Нас ашкол аҿы сани саби рҵаҩуп. Ашкол аҿы аус руан уи аамҭазын. Адиректор школы сан ус лаиҳәеит, Людмила Адамеевна лыхьӡуп. Абас иҳәеит, алимитқәа ҳзааит Аԥснынтәи, шәыӡӷаб дҳашьҭыр иҟалозеи егьи ҳәа абас сан илаиҳәеит. Нас сан аҩны данааи, уи саб иалҳәеит, абас адиректор школы Кьашиф Патович ихьӡуп. Абас саиҳәеит, алимитқәа ааит, ишԥаубо, шәыӡӷаб дшәышьҭы убрахь ҵара ҳәа. Алимит иааз иара русский язык и литературеи атәы акәын, филологиа. Нас ҳара ҳшыхәыҷыз саб дырҵаҩуп, физик, математик, аха иара аисториа даараӡа ибзиан идыруан, абри Аԥсынра аисториагьы ибзиан иҭиҵаауан иара. Ҳшыхәыҷыз абри иҳалаиааӡеит, абри Аԥсынра аҭоурых убыс иаҳзеиҭаиҳәон, ҳгәаҵаҿы аӡы инаигеит, ҳагәыбылра ҳкит ҳшыхәыҷыз. Хәҩык аишьцәа сымоуп сара. Изхысҳәаауа, нас ари мама, папа ишиалҳәоз ансаҳа, саб, саргьы слымҳа иҭасит. Аиашазын, исҭаххеит абрахь Аԥсынра ааира, аинтерес скит. Арахь сҩызагьы илзызуа сзымдыруа абас ҳакәхеит. Сабгьы дақәшаҳаҭхеит. Мама илҭахызар ахәыҷы дцаат, иҳәеит, абас ишаҟалаз убысоуп. Абра сахьаанагаз аҭаацәара, Ҭараа рҭаацәара аԥхьа абраҟа сааит сара Аԥсынра. Избанзар, убырҭ дара убрахь Ессентуки санаториаҿы аԥсшьараҿ иаҟан. Убраҟа сдиадиагьы вместе с ними отдыхал. Уа еимырдеит ртелқәа, адресқәа зегьы еимырдеит абас. Нас абри иаҳәеит сара Аԥсныҟа аара шысҭаху, аҵара абрахь сҭаларц. Нас ус иҳәеит, аҩыза бзиа дсымоуп убрахь Аԥсынра, иҳәеит. Нас адресқәагь ҳиҭеит, ателефон, ателқәагь ҳиҭеит, егьиит. Сани сареи ҳааит. Ҳанааи, ҳахьааз Ҭараа даараӡа ибзианы ҳрыдыркылеит. Ҳанааи, адокументқәа алаҵатәхеит, уи урҭ дара Ҭараа ҳацхраан. Хәыҷык ицәгьан, избанзар, асочинениа абазин бызшәала исҩыр акәхеит. Урҭқәа заа сҽазыҟасымҵаӡеит, избанзар, ҽаџьара сҭаларц акәын, нас ари зегьы. Насгьы ишәасҳәарц исҭаху, сара филологиа, русский язык азыноуп сшааз аҭалара, аха нас санаанага, абызшәа ансаҳа, убри ара иаҳзааигәан, егьи, исҭаххеит абри аԥсуа иҵегь исҵарц сҭаххан, нас убыс сазхәыцит, аԥсуа филологиахь сҭалап ҳәа. Сангьы мап лымкӡеит, сочинениагь сҩит, егьи, аекзаменқәа сҭиин, сҭалеит. Уажә зынӡа иахьӡуи, усҟан нас ақырҭуагьы аҟан, зегьы уи хәыҷык аҭаларақәагьы ус имаирамызт, убри азын хәыҷыкгьы иуадаҩын, аха убри аран исҭахын аҭалара. Абызшәа ансаҳа бҳәеит бара, шәара шәыбызшәа бзианы ибдыруазма усҟан? Аиеи, ҳабызшәа ибзианы издыруан, избанзар аҩнаҭа ҳабызшәа акәын ҳазлацәажәоз, ҳа ҳшыхәыҷыз ҳабызшәа акәын иҳаҳауаз аҩнаҿы. Исгәалашәо убриоуп, ашкол сҭалаанӡа аурысшәа ибзианы исыздырӡомызт. Сара абас акы-ҩба акәын издыруаз, нас саб иплемианник абрахь Урыстәыла даҟан, Нас убри ашықәс дара абри ашкол сҭалаанӡа убрахь инанагеит. Анхара уахь ииасит ду. Убри ихәыҷқәа рҟынтәи исҵеит аурысшәа. Убыс имаиараны аурысшәа иуҵоит, убызшәоуп иузымҵо, аха аурысшәа иуҵоит. Мызкы-ҩымз ала аурысшәа сҵеит, убысҟан исгәалашәоит убри зегьы. Ицахьоу аамҭа рацәеи изланхо амилаҭқәа рнырреи рыхҟьаны, абазақәеи ҳареи ҳчысхқәа рҿы аиԥшымрақәа рацәахахьеит. Ашьхарыуааи ҳареи ҳафатә ҟаҵашьақәа еиҳа еиԥшуп. Ҿырԥшқәак аагозар, ачамықәа, ачашә, амгьал, ачаҳаршәқәа, дара аҳалыжәа ҳәа изышьҭоу, ажьҵаа, ахырҵәы уҳәа. Ашәуаа рҿы иҟоуп ҳара ҳҿы еиқәхаз, дара рҿы еиқәымхаз, мамзаргьы дара рҿы еиқәхаз ҳара иаҳхашҭхьоу. Иаҳҳәап, аџьықәреи лаҳәагала илаҳәаны афатә ҟаҳамҵоижьҭеи акыр ҵуеит. Дара аџьықәреи лаҳәагала илаҳәаны афатә алырхуеит. Ус иҟарҵо ашьурца захьӡу ҟалҵеит Зульфиа ҷыдала ҳара ҳзын. Ари абазақәа ҳчысоуп, иахьӡуп ашьураца. Иаҳараӡак изысҭаххаз абри ааҵара ҳаныхәыҷқәаз, есымша ҳандуцәа, ҳабдуцәа ҳаныхәыҷқәаз иҟарҵон абри, иззаҟарҵоз абри аҭагалан, аҽаҩра зегьы анҭаргалалак, абри идыршуеит. Аԥш иалхуп иара, аҟәыдгьы алоуп убраҟа. Аԥш рлаҳәоит, ирлаҳәоит абри аступор ишԥоу, убри напыла абас иасуа, аԥш рлаҳәоит, абри ацәа полностью ацәа зегьы аахырхуеит. Нас убри аԥш, усгьы ижәдыруеит, ирацәаны ижәтәуп, убри азын ауп заа иҟаҵаны имазеины изаҟасҵаз, избанзар абри ҽнак абжа умнахуеит абри аҟаҵара. Нас убрахь, убри аԥш 5 сааҭк, 4 сааҭк ианжәлак, уахь аҟәыд аларҵоит. Аҟәыдгьы убрахь иаларыжәуеит. Нас аҟәыд анеҩс, абри ҳа ҳҿы, Ҟәырбан Баирам усгьы ҳа ҳҿы амысылман роуп иҟоу, убысҟан ауаса анрышьлак идырԥшшоит ҳа ҳҿы. Убри абри ашьура амш анааилак, ашьураца анаҟарҵо, убри амш анааилак, убрахь убри сушить ҟарымҵо абри акәац, ауасатәы, уигьы абжақәа убрахь иаларҵоит, убригьы. Нас џьымшьы џьны ачыбџьыҭ ҳәа рҳәоит, ачыбџьыҭ ҳәа аҵаны убрахь иарҭоит уигьы. Шьоукы иарҭоит абри абазинқәа, ашә ҟарҵоит, ижәдыруазар, абанка иҭаҵаны ирҵәахуеит, аиеи. Убри абас кубиками иҟоуп, убригьы убрахь иарҭоит, убригьы нас иаларҵоит, аха уи сымаӡамызт азын, исымаз ала иҟаҵаны иахьӡу иҟасҵеит. Абри, мамоу, аизиум акәӡам, абри аҟәыдоуп, ари иара аԥш, ацәа, аԥш ацәа полностью иахыхуп иара. Насгьы убри ҳа ҳҿы иандыршлак, агәылацәа аӡәаӡәы иахь инаргоит, еимырдоит, абри, убри, абыржәаанӡагьы убри аҵас, абыржәаанӡагьы иҟоуп убри. Аиеи, иныҟәыргоит. Нас иҵегь иҟасҵаз ҽакы убригьы шәсырбап. Абри нақәыхь, нақәыхь ахьӡуп, абри арахә аныршьлак, акьатеиқәа иалырхуеит, акьатеиқәа ибзианы иӡәӡәаны ирыцқьан иҟарҵоит, нас агәаҵәа амесорубка икылхны, уахь априправақәа аҭан, уахь иҵегьы убри агәаҵәа амесорубка ианкылырхлак, арисгьы хәыҷык арҭоит, аџыш, нас ахаа-мыхаақәа аҭан, убри акьатеи ахь иҭарҭәоит убри агәаҵәа амесорубка икылырхыз. Ари иара ахырҵәӡырӡ ҟаҳҵоит ҳара, убри иалшьны ирфоит ахырҵәӡырӡ иара. Нас абысҭагьы иадыркылоит, абри абысҭагьы иацырфоит. Мамоу, ари амацара, ари қашь, ари исхашҭыз ишәасҳәарц, ари ахшгьы арҭоит. Абри ашьураца ахш ала иҟаҵоуп, аиеи. Ари убри агәаҵәеи иареи акьатеи иҭаҵаны, нас ижәуама, ирӡуама? Аиеи, ижәны, ижәны, нас, аиеи, иужәуеит иара, даараӡа ихароуп. Абас иҟоуп иара. Абас иҭоуп, аиеи. Ари аԥсуаа ҭубар ҳәа иаарҵо еиԥшуп, аха уи даҽакала. Аиеи, аҭубар уи ҽакала, аҭубар ашша ҭарҵоуп. Аиеи. Ари агәаҵәа мясорубка икылхны убыс иҟаҵоуп. Аиеи. Вот арҭ бара уахьынтә иаабгоит ишыласҳәаз. Аиеи, уи са санцалак иаазгоит, ма сан иаалҭиуеит, абас, нас арагьы дара иҟарҵо ҳаргьы иаҳзаарҭилоит. Бҭаацәа ирфо арҭ, иргәаԥхо, арҭ ас иҟоу афатәқәа, даратәқәа иҟарҵо? Аиеи, иҟарҵо, ара, ишԥа, иргәаԥхоит, аиеи, ихаауп, седру, агьама жәбар иахышәҳәаап, нас изакәу, изакәу. Алаҳәага ахьӡуп, убри ала, абри вручную иҟарҵоит, абас напыла иасуа, иасуа, абри иахьӡуи, ацәа полностью иаахырхәоит, абас иҟоуп иара. Аиеи. Нас абри иҭаҵаны раԥхьа абри иужәуеит, аха ирацәаны аамҭа агоит ажәра. 5 сааҭк, 4 сааҭк иужәыроуп иара хаҭала. Нас уахь аҟәыда алауҭоит. Нас абни акәац, ирҩаны иҟоу акәац ауҭоит, ахш алауҭоит, и ачыбџьыҭ џьны, аџьымшьы аҵаны убрахь иалауҭоит уигьы. Абри аԥш азыҳәа шәара ишԥашәҳәауа, Алоу қыҭа ишԥашәҳәауа аԥш азыҳәан? Анарҭыхә. Нарҭыхә, уи ҳара иаҳтәымзаргьы ҟалап, аха ирацәаны абри адыгаа рҟынтәигьы ирацәаны ажәақәа ҳҳәоит ҳара, еилалахьеит. Ҳа ҳтәгьы дара ирҳәо ыҟоуп, дара ртәы ҳара иаҳҳәогьы рацәоуп, аиеи. Ашьураца, аиеи. Ашьурацаҿы ихадароу абри. Абри, аиеи. Избанзар ари аҵарагьы маираӡам, убри алаҳәара, аиеи. Даараӡа ибзиоуп. Ари сымфаӡацызт, сара раԥхьаӡа акәын исфоит, аха агьама ихалт. Аиеи, уи азыноуп саргьы изаҟасҵаз, ари ауаа ара ирыздырӡом, ҳа ҳҿоуп ари ахьыҟарҵо. Кавказ Нхыҵтәи ҳашьцәа абазақәеи ҳареи ҳҵаси ҳқьабзи акоуп. Урҭ ирныԥшуеит ҳашьхақәеи, ҳаԥсабареи, ҳадгьыли ҳареи жәытәӡа аахыс ҳшеидҳәалоу. Ажәала ираҳәан акәымкәа, хымҩаԥгашьала идырбаноуп Зульфиа данхәыҷыз дара аҵасқәа, ақьабзқәа шырларааӡоз. Аԥхьа иаҳзеиԥшны избаз убриоуп, ҳбызшәа ишеиԥшу, уи иаразнак нас игәасҭеит. Уи сабгьы иаҳзеиҭаиҳәон, насгьы аҿырԥшыгақәа ҳзааигон, аԥсышәала абасоуп, нас иара ашәҟәқәа ирацәаны дрыԥхьон, азын зегьы идыруан, арахьгьы дмааӡацызт иара. Аха абри ашәҟәқәагьы дахьрыԥхьоз, аисточникқәа иԥшаауан, иааигон, убырҭ иҭиҵаауан иара, аҭоурых даара бзиа ибон. Нас издыруан уи саанагаанӡагьы абрахь ҳбызшәа шеиԥшу. Насгьы ҳҵасқәагьы еиԥшуп, аха убыс сгәы аанагоит, хәыҷык абри ҳа ҳҿы иаҳа атрадициақәеи абри аиҳаби аиҵби реизыҟазаашьа иаҳа убри аиҳабыреи аиҵбыреи инхеит ҳа ҳҿы, убри хәыҷык абра санаанага, иџьасшьоз убри акәын, ҳа ҳҿы иҟалаӡом аиҳабы иаԥхьа игыланы аҭаҭын ахара, насгьы астол ианахатәо, аб дахьтәоу аҷкәын азин имаӡам убра днеины дидтәало. Аҭаацәа, уи изхысҳәаауа абри џьара чарак агьы аныҟоу, убра иԥшӡаӡам, аби аԥеи дтәалан агьы ҳәа. Ус аҩнаҭаҿы анкьагьы иаҟан убыс, аиҳабы аб дидтәалан агьы ҳәа, аха ҳа ҳхаан иаҟаӡамызт. Уахь, Нхыҵ Кавказҟа бҭаацәа рахь бхәыҷқәа быманы ирлас-ырласны шәцалома? Дара аныхәыҷыз, ашкол иҭалаанӡа иаҳа ирлас сцон, иаҳа ирацәаны саанкылон. Убысҟан дара абызшәагьы рҵеит, абазин бызшәагьы еилыркаауа. Аиҳабыгьы далацәажәоит, ара егьырҭ еилыркаауеит абызшәа, абазин бызшәа. Иаҳа саанкылон усҟан. Уажәы ашкол ианҭала, иаҳа нас аканикулқәа анрымоу, убысҟан ҳцоит. Уаҟа нас абаза бызшәа уиаҟара ахәыҷқәа ирызҳәаӡом, урысшәала еицәажәома, ранду дара, аҭаацәа аҩныҵҟа ианнеилак арҭ бара Уаагьы апроблема ду ыҟоуп, даараӡа сашьцәа рхәыҷқәа дара еибарххоит абри абызшәа азын, насгьы абри ҳара, наина, ҳаб иҳлаиааӡан, убри ҳгәаҿы иҟоуп. Аиеи, убри зегьы иаҿуп, ахәыҷқәа абри абызшәа ирҳәарц, убыс сашьа еиҵбы дыҟоуп, ихәыҷқәа аниацәажәо аурысшәала акы иарҳәар, аҭакгьы риҭаӡом, дхьаԥшынгьы дрыхәаԥшӡом. Амни дара абазин бызшәала иарҳәаанӡа дхьаԥшынгьы дрыхәаԥшӡом, убыс иҟаиҵоит. Уажәтәи ахәыҷқәа аурысшәахь иаҳа иианаго иалагама? Ииасит. Ииасит, избанзар сангьы ашкол аҿы аус лымуаз, уажәы пенсиахь дцеит, даара лгәы лнархьуан. Сара ихасҵаӡомызт ианылҳәоз, абас ашкол аҿгьы, дунеихаан сара ашкол санҭаз, аурыс бызшәа аӡәгьы далацәажәаӡомызт, абазин бызшәала ҳцәажәон зегьы. Зульфа, лҳәеит, ихабҵаӡом, аха урысшәала общаются, лҳәеит, ахәыҷқәа урысшәала еицәажәоит, лҳәеит, ибҳәо закәи ихасҵаӡом. Аи, бымбо, лҳәан, убыс зны снанагеит, избеит, исаҳаит урыс бызшәала ишеицәажәо. Абри ахьыԥшымра амш анҳаларҳәа, убри саб ианиаҳа, даараӡа дгәырӷьеит. Дгәырӷьеит, илаӷырӡгьы ааит, абри закәу шәзеилкааӡом ҳәа. Папа, узҵәыуои, сҳәан, абри закәу шәзеилкаауам ҳәа абас исаиҳәеит саб усҟан, исгәалашәоит. Зульфиа Хәытова лыԥшәма Рамин Ҭаниеи лареи хҩык ахшара рааӡоит. Рыҷкәынцәа еиҳабацәа Саиди Азамаҭи еиҳау аҵараиурҭақәа ирҭоуп. Рыԥҳа еиҵбы Саниа ашкол ашҟа дныҟәоит. Лара ԥшьышықәса анылхыҵуаз аахыс ашәа лҳәоит. Сынтәа «Рождественская песенка года» далахәын. «Битва талантов», «Волна» уҳәа еиуеиԥшым аконкурсқәа дрылахәхахьеит, афиналбжақәа рышҟагьы днеихьеит. Ахшара бымоуп, ҩыџьа арԥарцәа, ҭыԥҳак ибымоуп, аҷкәынцәа изҿуи? Аҷкәын еиҳабы уи Питер дҭоуп, Академия Можайского, военная академия Можайского, космическая ҳәа. Убра дҭоуп иара, факультет программирования ҳәа иҟоуп. Третий курс дҭоуп иара. Агьи РАНХиГС ҳәа иҟоуп, северо-западная Питер, убрахь дҭоуп. Сара ауниверситет салган схынҳәит. Сани саби ирасҳәахьан сара, шәымшәан, ара аӡӷабцәа анааилак, нас хаҵа ицон, агьиуан иаразнак. Сани саби ус расҳәеит, шәгәы шәырҭынч, Сара ауниверситет салган, аҩныҟа схынҳәуеит ҳәа ишысҳәаҵәҟьаз иҟасҵеит. Ауниверситет салгеит, сдиплом аашьҭыхны сыҩныҟа схынҳәит. Нас ԥшьышықәса уахь саҳәшьеи сареи аус еицаҳуан. Нас абри сзанааҭ алагьы уаҟа аусура иаразнак срыдымрымкылеит, избанзар аԥсуа филологиоуп сзылгахьоу, аха ус сазҵаауан, абри аԥсуа зыбҭахыз убрахь бцаны аԥсуа зыбҵоз ҳәа. Аха убригь сыздырӡом, вот исҭахын, исҵеит. Уахь сцеит ҳәа, аха Ҭараи ҳареи цәгьала ҳаибабон, уахь инеиуан, ҳара ҳаауан. Нас аԥшәма, иара Валера рыцҳа даныԥсы, убысҟан санааи, убра сыԥшәмагь саргьы убра ҳаибабеит, нас знык сақәымшаҳаҭхеит, шықәсык акгьы анҵы убысҟан. Лахьынҵоуп. Са санаауаз, саргьы нас сықәрагьы маҷӡамызт, 27 схыҵуан. И убыс саргьы исҭаххеит, сангьы сабгьы зегьы нас ирдыруа, сыбналан сцо хәыҷык иԥшӡараӡамызт убри ду, убыс сашьа двоюродный иҩнаҭаҿы убрахь астол рхианы, абас арахьынтәи инеины официально убыс сааргеит саргьы. Нас хәыҷык ҳҵасқәа рыла исҭаххеит убри егьи аҵара. Ус данцо ауп аргама нас дҳәаны данырго, маӡала данцогьы ыҟоуп, нас урҭ аиԥшымрақәа рымоума? Аиеи, уаагьы иахьӡуи, дӷьычынгьы дыргоит, дҳәангьы дыргоит, араҟагьы, ара еиԥшуп уаагьы, араҟагьы иҟами, иҳәангьы ицогьы ирацәоуп араҟагьы уажә. Аҭаца данаанагалак иҟалҵои, уа са иахьынӡаздыруа хымш ддәылҵӡом ҳәа соуп, егьи убри. Аиеи, ҳара аԥхьа аҭаца, абри ачара руаанӡа аҭаца лымҳара дтәоуп, лара пату лықәырҵоит, дныҟәыргоит, дырбоит аҭаца ачара ҳуаанӡа. Ҳара ачара уа ирласны ируеит. Ара Аԥсынра еиԥшӡам, Аԥсынра шықәсыкгьы ианырымуагьы ыҟоуп, нас уи акы иахҟьаны аҽазыҟаҵарақәа иртәуп, насгьы араҟа иаҳа ауаа рацәаны ачарақәа дуны ируеит азын акәхап. Ҳа ҳҿы иаҳа имаҷны ауп ачарақәа шыруа, насгьы ирласны ируеит ҳа ҳҿы ачара. Нас лара ддәылҵӡом абри ачара руаанӡа? Аиеи. Амаҵ луӡом, џьаргьы днеиӡом, усоума? Мамоу. Уи нас ауп, ачара ашьҭахь ауп. Ачара ашьҭахь нас Араагь санаарга, ус лафны ирасҳәон, ҳа ҳҿы аҭаца, ишԥарҳәо, лымаҵ руроуп макьана ҳәа абас алаф рылысхуан. Асасцәагьы иаауаз сырԥылон, исылшоз ҟасҵон. Ажәытәан ҳабдуцәа ҽыла шьханхыҵ ицон, дара арахь иаауан, аибабара абжьан. Нхыҵтәи ҳашьцәеи ҳареи ус лассы-лассы ҳзеибамбозаргьы, гәыла-ԥсыла ҳаизааигәоуп. Ирымҳәои аибабароуп иҟоу ҳәа? Шаҟа лассы-лассы ҳаиҭанеиааиуа аҟара еиҳагьы ҳаизааигәахоит.